A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv Ziouv Yesu dau mienv nyei hungh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac se yiem Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Mikaa da'1 zaang da'8 mingh taux 12 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Yie mbuo sienx kaux meih weic zuqc meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Meih zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc yaac zeix mbuo ziangh maengc, dongh meih hnamv haic oix bun mbuo ndau wuov baamh mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih zanc juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou, bangc kaux Singx Lingh tengx porv mengh naaiv deix zien leiz oc. Tov meih korv-lienh gunv jienv yaac dorh yie zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou. Tov Ziouv gunv jienv bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, dorh yie nyei nzuih, yie nyei hnyouv, yie nyei waac benx yiem Ziouv daaih, weic tengx muangx nyei mienh haih mengh baeqc, yaac haih bieqc hnyouv, yaac haih zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Se gorngv Tin-Hungh ganh maiv korv-lienh dorh yie mbuo nor, yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, maiv haih bieqc hnyouv, yaac maiv haih goiv yienc ganh nyei maengc, weic zuqc yie mbuo baamh mienh za'gengh mau haic, maiv maaih qaqv cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo cingx daaih haih hingh jiex ganh nyei aapv eix, cingx daaih haih maaih qaqv zoux ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv lengc jeiv dongh ih hnoi caux jienv hoqc hiuv, caux jienv muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac nyei mienh muoz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux weic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh. Tov meih caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix muangx, oix hoqc hiuv, oix hlo yiem sienx fim. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ceix dengv jaqv bun ninh mbuo nyei lingh wuonh souv jiez sin, gan longx Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih zanc mbuo jiez gorn yiem da'8 yiemc, Mikaa da'1 zaang da'8 yiemc, oix gorngv taux douc waac mienh nzauh nyiemv, fai Mikaa nzauh nyiemv. Mbuo hiuv duqv gorngv Mikaa se Ziouv nyei douc waac mienh. Ninh douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv zaang zengc njiec nyei nqa'haav laai se benx dongh Mikaa nzauh nyiemv nyei jauv. Ninh haiz I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, oix winh nzuonx bun ninh mbuo. Weic naaiv ninh maiv zeiz zunh doz weic bietv nyaanh. Ninh maiv zeiz zoux gong weic duqv nyaanh. Mv baac ninh zoux Tin-Hungh nyei gong se weic oix bun mienh nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc ninh zoux douc waac mienh. Ninh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh, yaac hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. Mikaa za'gengh hnamv haic Ye^le^mi, yaac hnangv Ho^se^yaa dongh hnyouv suonc nyei mienh. Mbuo oix longc hnamv taux gorngv yiem loz-ngaengc waac nyei douc waac mienh hnangv E^li^yaa caux E^se^ken nor, se hnangv jangx ciouv nyei. Tin-Hungh heuc E^se^ken nyei ziangh hoc, Ziouv paaiv ninh mingh lorz cong-mengh hnyouv ngaengc nyei fingx. Ziouv yaac mbuox ninh, Yie bun meih nyei m'nqorngv gauh ngaengc ninh mbuo nyei. Za'gengh qiemx zuqc hnyouv ngaengc nyei zunh doz mienh weic tengx hnyouv ngaengc nyei mienh. Ninh mbuo haiz zunh Tin-Hungh nyei waac, mv baac camv dauh hnyouv ba'laqc ngaengc haic. Tin-Hungh ganh paaiv Tin-Hungh nyei gong-mienh mingh kuinx ninh mbuo. Mv baac ih zanc Mikaa se hnangv jangx hnyouv ba'laqc suonc haic nyei zunh doz mienh. Mikaa yaac se yietc dauh bun mbuo muangx taux ninh nyei waac. Yiem Ging-Sou Mikaa da'1 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic Mikaa gorngv, Weic naaiv yie oix nzauh nyiemv. Yie maiv daapc heh yaac njang sin cingv liv nyei mingh naaiv mingh wuov. Yie nzauh nyiemv nyei qiex oix hnangv hieh juv lungv nzauh jienv heuc, hnangv deic-bung-huaang nyei norqc lorh torh. Yie maiv daapc heh yaac njang sin cingv liv nyei mingh naaiv mingh wuov. Se gorngv haaix dauh jaiv nqoi domh lui-ndaauv, naaic bun cing ninh nzauh nyiemv, nzauh duqv daic nyei. Hnangv Yopv gorngv, Yie nzauh nyiemv nyei qiex oix hnangv hieh juv lungv nzauh nyiemv weic hnangv deic-bung-huaang nyei norqc lorh torh. Se gorngv lungh muonz zanc meih haiz hieh juv luv fai hieh juv benx luv nor, meih ziouc hiuv duqv naaic se nzauh yaac gamh nziex haic nyei qiex. Yopv yaac hnangv naaic nor gorngv. Ninh gorngv, Yie caux hieh juv benx muoz-doic, yaac caux norqc lorh torh zoux doic. Yopv 30 zaang 29 yiemc. Zinh ndaangc yie maiv hiuv norqc lorh torh hnangv haaix nor heuc, mv baac jiex daaih camv hnyangx aqv, Maggie fin-saeng gorngv ninh buatc yaac haiz norqc lorh torh heuc. Yie maiv haiz jiex ndongc naaic nzauh nyei qiex. Mikaa gorngv ninh se hnangv norqc lorh torh nzauh jienv heuc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo aengx haih gorngv duqv nyungc se Mikaa zunh mbuox baeqc fingx nyei waac yaac guen zuqc ninh ganh. Naaiv se hnangv Ye^le^mi nor. Naaiv yaac benx yietc norm nyungc zeiv dongh Tin-Hungh oix bun ninh nyei mienh gorngv ciouv nyei. Se gorngv benx ciouv nyei waac, weic haaix diuc oix zuqc bun hnyouv suonc nyei mienh gorngv? Weic zuqc jaa-ndaangc Tin-Hungh oix siemv mienh, ninh oix bun mienh hiuv duqv ninh se hnangv haaix nor haic. Hnangv naaic ninh cingx daaih bun Ye^le^mi nzauh nyiemv nyei douc waac mienh caux naaiv dauh douc waac mienh Mikaa zoux naaiv nyungc gong. Se gorngv mienh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac haiz ninh nzauh nyiemv nyei qiex, ninh mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv taux ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh maiv oix jaauv win. Maiv gunv ninh maiv a'hneiv siemv mienh nyei zuiz, mv baac ninh yaac oix zuqc zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv hnamv longx deix nor, meih ziouc oix buatc Tin-Hungh maiv bun haaix nyungc orqv sic fai dorngc nyei jauv hoic zuqc ninh zeix daaih nyei maengc nyei ga'naaiv. Ninh ndongc haaix zungv oix dingc orqv mienh. Se gorngv ninh maiv zoux horpc bun ninh zeix daaih nyei, ninh se maiv zeiz Tin-Hungh aqv, zeiz nyei fai? Se gorngv ninh maiv zoux haaix nyungc, ninh se maiv zeiz Tin-Hungh. Se gorngv mienh baamz zuiz zoux dorngc, Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo. Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc, oix zuqc longc deix ziangh hoc nyei. Mv baac se gorngv ninh jiez gorn zoux yaac maiv maaih haaix dauh fai haaix nyungc laanh duqv ninh. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh longc Mikaa weic kuinx I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Mikaa da'1 zaang da'9 yiemc gorngv, Weic zuqc Saa^maa^lie zuqc siang nyei dorngx zorc maiv haih longx, aengx faanv taux Yu^ndaa mi'aqv, zungv taux yie juangc fingx nyei zingh gaengh, se taux Ye^lu^saa^lem, weic zuqc Saa^maa^lie zuqc siang nyei dorngx zorc maiv haih longx. Naaiv deix baeqc fingx yangh pien mangc maiv buatc nyei jauv mingh go jiex ndaangc. Mbuo hiuv duqv Saa^maa^lie nyei mienh, ninh mbuo se dongh benx Yiutai dorng jaa caux ganh fingx mienh, zaangc ganh nyungc zienh nyei mienh. Yiutai mingh zorpc zuqc naaiv deix Janx, liuz benx Saa^maa^lie. Weic naaiv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac maiv hnangv I^saa^laa^en dongh zaangc Tin-Hungh. Naaiv deix baeqc fingx yangh pien mangc maiv buatc nyei jauv mingh go jiex ndaangc, zungv maiv haih aengx goiv nzuonx daaih. Yie maiv hiuv naaic se benx haaix ndau, mv baac yie hiuv za'gengh hnangv naaic, se gorngv haaix dauh fai haaix fingx yangh pien naaic diuh jauv, zungv maiv haih goiv horpc. Maiv zeiz Tin-Hungh hnyouv jieqv maiv korv-lienh mienh, mv baac naaic laaix maanc fingx mienh ganh guv jienv zoux zuiz, yaac maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv kangv nzuonx lorz Tin-Hungh, zoux jienv zuiz mingh lauh haic nyei, zungv maiv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv jangx ninh mbuo zuqc siang nyei dorngx zungv zorc maiv haih longx. Ninh mbuo aengx maiv kangv muangx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih a'hneiv muangx Tin-Hungh nyei waac fai? Tin-Hungh donv mbuo, Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, longc Ging-Sou nyei waac dongh mbuo doqc, dongh mbuo muangx, dongh mbuo haiz, donv mbuo, kuinx mbuo. Mbuo ni hnangv Saa^maa^lie ngaengc Tin-Hungh nyei fai? Hnangv Ye^lu^saa^lem nyei mienh, hnangv I^saa^laa^en Mienh dongh ngaengc Tin-Hungh fai? Maaih diuc zoux bun mbuo hnyouv maiv henh. Maiv ginv fin-saeng gorngv, yie maiv hiuv maiv guoqv yangh pien mi'aqv fai? Kungx hiuv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei singx qiex. Ih zanc mbuo yaac hiuv gorngv maiv guoqv deic-bung ih jaax hnoi nyei mienh leih go Tin-Hungh ndongc haaix, weic zuqc maiv oix muangx Ziouv. Mienh muoz-doic, maiv daan maiv guoqv deic-bung hnangv, yiem Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Laauh Guoqv, norm-norm guoqv dongh maaih mbuo Iu-Mienh yiem nyei deic-bung, caux dongh maiv maaih mbuo Iu-Mienh yiem nyei deic-bung, mbuo buatc lungh ndiev mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei singx qiex, maiv muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac. Mbuo cingx daaih buatc mienh mborqv jaax, buonv jaax, yietc norm guoqv hoic yietc norm guoqv, zeiz nyei fai? Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yiem 2024, mbuo buatc Russia caux Ukraine mborqv jaax, buatc I^saa^laa^en Guoqv caux Hamas mborqv jaax, fai Iran, Lebanon. Maiv daan naaic, yiem Paa^maa, nitv fatv Janx-Taiv nyei deic-bung, yaac maaih mborqv jaax nyei jauv. Maiv gunv Zong Guoqv yaac caux Fi^lipv^pin maaih da'hauv nyei jauv. Mbuo buatc taux lungh ndiev mienh leih go Tin-Hungh, maiv maaih Tin-Hungh, zoux bun lungh ndiev ziex norm guoqv lunc jienv mingh, maaih mborqv jaax nyei jauv camv jienv faaux. Maiv gunv ih zanc ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac camv nzunc, nzunc baav mbuo oix hiuv ndongc haaix nyei jienv. Haiz Tin-Hungh nyei waac caux muangx Tin-Hungh nyei waac se fih hnangv nyei fai? Yie hiuv duqv baamz zuiz nyei mienh corc zoux jienv zuiz mingh nyei mienh yaac maiv haih goiv hnyouv. Mv baac ninh mbuo gorngv gan hnamv Tin-Hungh nyei waac, nziex naaic ninh mbuo zungv yangh pien mangc maiv buatc nyei jauv mi'aqv, zungv maiv haih zoux duqv ganh nyungc. Tin-Hungh oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz hnangv, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh zuqc siang nyei dorngx zorc maiv haih longc, aengx faanv taux Yu^ndaa mi'aqv, zungv taux yie nyei juangc fingx nyei zingh gaengh, se taux Ye^lu^saa^lem. Se^naa^ke^lipv dorh jienv Atc^si^lie nyei baeng yiem baqv bung njiec daaih mborqv baqv bung guoqv, aengx mborqv jienv mingh, mborqv jienv njiec taux naamh bung, naamh bung Ye^lu^saa^lem. He^se^ki^yaa Hungh gamh nziex ninh mbuo haih mborqv caangv duqv naaiv norm zingh. Mv baac Tin-Hungh bun I^saa^yaa mingh mbuox He^se^ki^yaa Hungh, win-wangv maiv haih mborqv bieqc zingh. Naaiv se kuinx nyei waac. Yu^ndaa muangx dangh baav hnangv, maiv lauh aengx guangc jienv Tin-Hungh mingh baaix miuc-fangx yaac baamz zuiz. Tin-Hungh hnangv haaix nor siemv I^saa^laa^en, taux wuov hnoi ninh yaac oix hnangv naaic nor siemv Yu^ndaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc mbuo buatc Saa^maa^lie caux Ye^lu^saa^lem zoux nyei sic guen zuqc 10 norm mungv yiem ndau-beih fangx. Norm baav mungv maiv maaih mbuox, mv baac yiem baqv bung guoqv, Saa^maa^lie njiec mingh taux naamh bung guoqv. Ye^lu^saa^lem aengx njiec jienv mingh se za'gengh maaih naaiv deix mungv nyei. Mungv nyei mbuox nyei eix leiz yaac biux mengh cuotv daaih nyei sic. Mikaa 1 zaang 10 yiemc. Maiv dungx yiem gatc gorngv naaiv deix sic, zungv maiv dungx nyiemv yietc deix. Yiem Mbetc^le^am Laa Mungv nyei mienh aah! Njangx jienv nie-mbung maah! Maiv dungx yiem gatc gorngv naaiv deix sic. Gatc eix leiz se nyiemv nyei zingh. Tin-Hungh gorngv maiv dungx nyiemv yiem nyiemv nyei zingh. Gatc benx Fi^li^saa^die Guoqv nyei zingh, I^saa^laa^en nyei win-wangv. Fi^li^saa^die se I^saa^laa^en nyei win-wangv. Tin-Hungh yaac gorngv maiv bun ninh hiuv ih zanc dingc zuiz nyei hnoi oix daaih taux aqv. Yiem Mbetc^le^am Laa Mungv nyei mienh aah! Njangx jienv nie-mbung maah! Mbetc^le^am Laa eix leiz se nie-mbung nyei zingh. Zorqv nie-mbung hiaamx nqorngv, se bun cing ndau wuov kouv naanc jiex. Naaiv se Yiutai Mienh nyei eix leiz, fai dongh ninh mbuo kouv naanc nyei ziangh hoc zorqv nie-mbung hiaamx nqorngv. Mv baac nziex naaiv deix maaih eix leiz gorngv baeqc fingx oix zuqc yiem ganh nyei deic-bung nzauh nyiemv. Mbuo yaac maiv hiuv dingc naaiv norm mungv se yiem haaix. Mikaa 1 zaang 11 yiemc. Saa^fi nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc diev nyaiv, njang sin cili nyei gan meih mbuo nyei jauv mingh. Saa^nan Mienh maiv duqv cuotv daaih. Mbetc^e^sen Mienh nzauh nyiemv, ziouc bun meih mbuo hiuv duqv yiem naaic maiv lamh kaux dorngx aqv. Saa^fi eix leiz se nzueic nyei zingh. Ih zanc mbuo maiv buatc naaiv norm zingh nyei mienh, yaac maiv hiuv duqv naaiv norm zingh se yiem haaix ndau. Nzueic nyei zingh aengx maiv nzueic aqv. Mv baac diev nyaiv, njang sin cili nyei. Saa^nan Mienh maiv duqv cuotv daaih. Saa^nan eix leiz se yangh jauv nyei zingh. Mv baac maiv maaih mienh yangh aqv. Ih zanc mbuo yaac maiv hiuv dingc naaiv norm zingh yiem haaix ndau. 12 yiemc, Ging-Sou gorngv, Maa^lotv Mienh jorm hnyouv zuov jienv hnamv daaih maaih dorngx tengx, weic zuqc Ziouv zungv bun domh zeqc naanc njiec taux Ye^lu^saa^lem nyei zingh gaengh. Maa^lotv Mienh jorm hnyouv zuov jienv hnamv daaih maaih dorngx tengx. Lamh Maa^lotv eix leiz se hnyouv im. Ninh mbuo zuov jienv muangx kuv fienx, mv baac kungx maaih hnyouv im nyei fienx, weic zuqc Ziouv zungv bun domh zeqc naanc njiec taux Ye^lu^saa^lem zingh gaengh. Atc^si^lie Mienh daaih mborqv Ye^lu^saa^lem zingh gaengh. Atc^si^lie daaih gunv nyei ziangh hoc se benx hnangv im haic nyei ziangh hoc weic I^saa^laa^en Mienh, weic Ye^lu^saa^lem. Weic naaiv, mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv longc Mikaa fiev kuinx nyei waac bun mbuo, bun baeqc fingx duqv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo hoqc hiuv nyei ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou donv mbuo nyei maengc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv deix mungv naaiv deix zingh nyei mienh, dongh ngaengc Ziouv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc naaiv deix zingh, naaiv deix mungv maiv hiuv duqv yiem haaix, Maiv maaih mienh zieqv duqv yaac maiv maaih mienh jangx duqv, weic zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, meih dingc daaih nyei za'eix yaac za'gengh zoux ziangx. Ziouv dingc daaih nyei hnoi-nyieqc yaac za'gengh ei jienv naaic cuotv daaih. Mienh doic jiex doic, hnangv haaix nor ngaengc Ziouv, yaac za'gengh taux ih jaax hnoi yaac hnangv naaic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, maiv gunv hnangv naaic yaac baac, mbuo buatc taux Tin-Hungh maaih hnyouv korv-lienh yaac hnamv mienh, dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, haaix dauh koi hnyouv muangx Ziouv kuinx nyei waac, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh, ziouc duqv Tin-Hungh njoux yaac guangc zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx yiem ih hnoi naaiv, dongh ih zanc longc hnyouv muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv deix mienh muoz. Tov meih korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo, njoux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv nzuonx daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Haaix dauh dongh maiv maaih qaqv tuix bouc leih go Tin-Hungh, tov Ziouv nyei Singx Lingh tipv qaqv ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, caengx qaqv bun ninh mbuo haih souv wuonv, maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun mouz laanh mienh, dongh hiuv duqv ganh zoux dorngc leih go Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Ziouv tengx nzaaux nzengc yie mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz, bun yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo baamh mienh maiv maaih qaqv haih hingh jiex ganh nyei aapv eix, haih hingh jiex zuiz nyei jauv. Mv baac yie mbuo kaux Singx Lingh nyei qaqv tengx korv-lienh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih souv wuonv, haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz yie mbuo dauh dauh jouh meih daux gaux, kaux meih nyei mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh tipv qaqv yaac njoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo dingh njiec, tov Ziouv caux dongh yiem. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh jorm hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv caux dongh yiem, yaac ceix baengh orn, ceix fuqv bun taux dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Mbuo se benx Tin-Hungh nzoih daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei, bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Dongh jienv cai Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haiz longx, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv zingh nyei, bun jiu-baang maaih za'eix, zingh nyaanh caux zingh ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haiz longx, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youc Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.